Hnub no peb tuaj nram lawv lub taj laj 7 Mile na, nyob rau nram Milwaukee, Wisconsin na. Coj kuv niam thiab poj niam lawv tuaj ncig taj laj nev na yom, lawv lub taj laj nev lawv ces tsav na. Lub tsev twb peb tsoo tawm sab nraud no saib puab cov no. Good morning. Puab lub taj laj mev na, puab lub taj laj mev ces puab muag puab tej mev khoom. Lub no ces taj laj mev, mev tseem tseem mev ces lub no ntag los. Hnyav pob zeb xwb. Those dresses, we do have them in different colors. You guys have different colors too? Muaj xim txawv. Txij ko taw. Puab cov tsag no puas zoo hlais nqaj tej na? Yog koj hlais tsis zoo hlais ho luj luj yog. Ces koj muab koj lub foos tum nkaus no, ces koj tso loo foos, kaw loo no. Tso no, nplaum nkaus tuaj mas. Nplaum tuaj mus sab no. Yog nplaum nkaus tuaj li na ho. Seb koj yuav lub, yuav lub koj. Hello, hi. Hi. I can show you, okay? This one? Yeah, right. You can do very easy way, right? Anyway, right? Yeah. And right now window, right? Your dashboard very nice. Right? Okay. And bottom dirty, water clean, okay? Water wash. Water? Water wash. Clean it dry, all. Dry, that's it. Dry, okay. Take one. Early morning, so I, okay? Yeah, thank you. Apegarse a los hijos. Su vocación como religioso, como sacerdote, es prestado. Tenemos Koj yuav ib daim choj rau lwg ces yuav mas yog. Nam wb tas mas saib sab nraug zoov thiaj pum tseeb. Siab kua txiv no neb ho ho, neb ho kua txiv no na. Hello, morning. Cov ntawm no seb koj mus cov twg. Peb foom lemonade xwb. Txawm hlawv koj mas koj muab ntxuav ob lwm peb lwm ces tev xis lug tag. Koj yuav dlaj? Ob tau dlaj ib tau orange. Kuv yuav rau tau dlaj li no ib tau xwb mus txov xwb. Ok. Nag hmo tsis hnov hu li as. Kuv twb hu peb lawv tsis txais li thiab ne cas. Ntshe tsis muaj xim nyas os, koj li. Nag hmo nej qhov npe qhov twg na? Haus tsis tau lawm txiv laub kuv. Ob lub no kuv txhom plab txhom plab kuv haus tsis tau lawm. Enjoy your butterfly tattoo. Mas hu no lauj. Nyob hauv tsev tsis muaj xim nyas os. Kom koj sau koj qhov tattoo kuv na. Hey, ob lub no koj puv zog sav. Chubby now. That's good. Twb quav yeeb tod na. Tau mus li, kuv tsis coj niam, kuv niam mus ncig hauv ob lub no twb tsis tau thoob lub no. Nej mus ncig yuav khaub ncaws hauv tso, yog ib pliag yuav pam vov pam kua tej ces mam los no. Kuv coj tsis yuav mus yuav cov uas khoom. Saib cov khoom kho tsev tod. Tau siv. Coj tus no mus sab pem cov ris tsho. Y'all in your wallet? We're gonna go over there. You guys gonna go indoor. Kevin, you wanna go with us? Koj nrog los sister lawm. It's up to you. Mus saib koj yuav phom tab. Hi Lulu, how you doing? Good to see you. Koj tuaj thiab os? Tuaj thiab os? Nws tseem hais lus tau paub, tseem hais ib txhia lus dab. Tseem hais ib txhia lus Suav, txhia lus dab lus Suav. Ob lub no nws txawj hais. Phav xwm tias mas tam sim no mas phav xwm hais lus Mes Kas xwb, twb tsis hais lus Hmoob. Nws ib vaj lus Mes Kas thiab ne. It's peeling skin. Saib ho. Ces no tsis tuaj pem tsev, tuaj peb hau npias pem tsev. Tuaj lig lig, peb 10 moos los tuaj txog. Nws muaj 12 moos ib tag hmo peb mam tsaug. Peb los txog ces peb cia li los ncaj qha rau nram chaw so xwb, kuv niam sab dhau. Lub no zaub mov xwb. Lub no ice cream xwb. Koj yuav npias mus sab hauv xwb, mus hauv tsev xwb. Yog no nej hau npias nram koj. Rab no muaj rab xov zos, rab no muaj ib rab laus laus. Tab sis, and it's all battery operated. It's not electricity. Koj hais nyob nram koj. This is the charge. Koj yuav rab me koj lab. 110. Koj lab yuav muaj zog txog. 110 koj yuav muaj lub choj si. Seb koj yog nam twb yuav dlais seb koj puas yuav. Koj yuav los nyias muaj nyias thib na. Yog li koj los nyob ntawm koj los yuav ib dlais rau. Txhob yuav cov koj los yuav cov txawv. Yuav ib xim kom txawv rau. Koj saib no koj pom tias pua tau cas. Ua koj qhov ncauj los tshaj tag li os. Ok, tam sim no peb ua los noj su na. Peb ncig tab laj Xeem Mas ib tsam no ces peb los rau nram lub buffet hu ua tias Royal Seafood Buffet no na. Ces peb los noj buffet nram no los ces saib. saib seb lawv yuav muab mus pab na. Yeah, you too, thanks. Cov no kuv tsis nyiam noj ces kuv nqa los rau Meb xwb. Kuv tsis noj. Cov no lawv lais tog. Kuv tsis nyiam noj thiab, koj Meb noj Meb mam li noj Meb.